K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ut eb' a'an ke'xye re li Jesus: Eb' li xtzolom laj Jwan k'iila sut neke'ayuunik ut neke'tijok, jo'kaneb' ajwi' eb' li xtzolom laj Pariseey. Ut eb' laatzolom laa'at neke'wa'ak neke'uk'ak. Kixye li Jesus reheb': Ma truuq tab'i' teek'e chi ayuunik li b'oqb'ileb' rik'in sumlaak wi toj wank li b'eelomej rik'ineb'? Ab'an taawulaq xkutankil naq taamaq'e'q li b'eelomej chiruheb', toja' naq te'ayuuniq sa'eb' li kutan a'an. Kixye ajwi' reheb' jun jaljookil ru aatin: Maajun napejok junaq ak' aq'ej re xxiitinkil junaq li q'eel. Wi ta jo'kan, taaq'uye'q li ak' aq'ej ut li q'eel ink'a' tixk'am rib' rik'in li ak' xiitil. Maajun nak'ehok li ak' b'iin sa' q'eel tz'uum-kuk. Wi ta jo'kan, li ak' b'iin tixpuk' li tz'uum-kuk, taahoye'q li b'iin ut eb' li tz'uum-kuk te'oso'q. Li ak' b'iin tento xk'eeb'al sa' ak' tz'uum-kuk. Maajun li ak xruk' li najteril b'iin taaraj chik ruk'b'al li ak', xb'aan naq naxye: «Li najteril b'iin a'an jwal chaab'il». Raatin li Qaawa'.